بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, юха шуьга весет ду АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара, АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалаш шуна. Ай АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманна герга ца доьлхуш, цуьнан гена довлале, АллахӀ Дала амар дина долу хӀума и кхочуш дан гӀерташ, шайн ницкъ кхочучу барамехь, иштта АллахӀ Делах кхоьруш хилалаш шуна. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хиларга цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. ХӀуманна тӀехь, муьлхха хӀуманна тӀехь цхьа сихвалар, Ӏаджала олу цунах, сихвалар. Иза мазмум ю. Айя, стегегахь долуш долу вон гӀиллакхашах цхьа вон гӀиллакх ду иза. Къуръан тӀехь дуккха билгалдаьккхина, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина. Адамегахь долу вон сифаташ дуьйцучу хенахь, وكان الإنسان عجولا, боху АллахӀ Дала. Адам сиха ду-кх боху. И цуьнгара сиха хиларрий, цуьнгахь и вон гӀиллакх дӀадоккхуш дерг цуьнгахь долуш долу ийман ду. خلق الإنسان عجولا، خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون, боху. Адам сиха душ кхоьллина ду, ша шен аяташ гойтур ду шуна, сиха ма лолаш шуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, التأني من الله. Цхьана хӀуманна тӀехь сиха ца луш паргӀат хилар АллахӀ Делера ду шуна, والعجلة من الشيطان, хӀуманна тӀехь сихвалар шайтӀанера ду шуна, боху. Дукха хьолехь адам сихлуш долу, вай сихдала ца дезаш долу цхьа ши хӀума билгалдоккхур ду вай тахана. Уггар хьалха АллахӀ Делан динан хьокъехь вай олуш долуш долу хӀуманна тӀехь дукха хьолехь адам сихлуш ду. И санна долчу хӀуманна тӀехь вай гуттар сихдала ца дезаш йолу меттиг ю иза. ХӀунда аьлча вай цхьа сихделла, вайна хетарг и ду моьттуш вай алахь, вай АллахӀ Делера жоп луш ду, субхьанаху ва таӀала. Цундела цхьа хӀума олуш волу, цхьа хьикмат олуш волу цхьамма хьекъале Ӏеламстага аьлла: «يتأكد الحق بالبحث والتأني», аьлла. Бакъо, нийсо, маца гучуйолу иза, и чӀагӀ цу тӀехь маца ло вай, и хӀума лаха а лахарца сих а ца луш. والباطل, харцдерг, بالتسرع وعدم اليقين, сихдаларца, вай я иза нийса ду те, я нийса дац те аьлла билгал цу тӀехь чӀагӀо ца йина, и билгал ца даккхарца. Цундела хӀумаш тӀехь сихдала дезаш дац. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: قل أرأيتم, боху, ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون, боху. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, вайна массарна а рицкъ луш верг ву иза, ша делла долу рицкъанах, боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, стигалара охьадоуьйтийла иза, лаьттара хьаладоккхийла иза. Вайга бехк боккхуш, боху цо, فجعلتم منه حراما, хӀара хьарам ду-кх, وحلالا, хӀара хьанал ду-кх аьлла, вайна хетта-хеттарг хьарам ду олуш, вайна хетта-хеттарг вай дегӀан лаамаш тӀехь а долу хьанал ду олуш хилча, قل آلله أذن لكم. Ахьа ала, боху пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, и пурба АллахӀ Дала делла шуна? Ай, хӀара хьанал ду вай олуш далахь, вайна билггал хууш доцуш, цуьнан цхьа далийна далил доцуш, тӀаккха вай АллахӀ Делера жоп луш ду вай. И АллахӀ Делий бен ала йиш йоцург олуш ду вай, я и хьарам ду бахахь. Цундела, أم على الله تفترون, шу АллахӀ Далла тӀе харцо кхуллуш ду, боху. АллахӀ Далла тӀе харцо кхоллар ду иза, цул совнаха уггар даккхий къиношха доккха а ду иза, вай цкъа хьалха цхьана аятехь билгал ма-даккхара: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ХӀокху аятехь и къинош жимий, доккхий хиларца цуьнан тартиб, цуьнан низам хьадалош АллахӀ Дала боху. Жиманиг хьалха а доккхуш, уггар доккха тӀаьхьа а тоттуш, боху цо. Уггар хьалха قل إنما حرم ربي аьлча, шен Дала хьарам дина-кх бохучо хӀун гойту вайна, ربي бохуш долу? إنما хьалха даро, хӀуманна доза тухуш долу хьарф ду иза. И хьарам ду аларий, и хьанал ду аларий, Дела бен йиш ца хилар. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. فواحش Дела реза воцуш долу ирча гӀо хӀума ду иза. Зина дерг а, цунах тера дерг а. АллахӀ Дала хьарам дина иза, боху. والإثم والبغي بغير الحق. إثم, цо ша шена деш долу къа ду, Далла Ӏеса хилла. البغي аьлча, и шена дина ца Ӏаш, нахана деш долу цо зулам ду, цундела بغير الحق, бакъо йоцуш аьлла иза. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. ХӀара тӀаьхьарчун юкъадогӀуш ду, АллахӀ Делаца бакъо йоцуш, бакъо цхьанна кепара яц, аша АллахӀ Делаца накъост вара аьлла цо, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. АллахӀ Делан тӀе аша шайна ца хуург дийцар аьлла. ХӀинца вай доьшуш долу, тӀаьхьара хӀинца вай доьшур долуш долу аят, вай даимана коьрта чохь латто дезаш аят ду иза, хӀунда аьлча дукха хьолехь вай я эцу телефонаш чухула, WhatsApp чухула, Facebook чухула, эцу интернет чохь ду вай я, цу чухула дӀа ца йоуьйтуш, хьа ца йоуьйтуш хӀума яц. АллахӀ Дала боху: ولا تقف ما ليس لك به علم. Хьайгахь Ӏилма доцуш долу, билггал хьайна хууш доцуш долу хӀума ала ма ала, я АллахӀ Делан хьокъехь хуьлийла иза, я нехан хьокъехь хуьлийла иза. ХӀунда: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Вай хазар, вай гар, вай дегнаш, вай хьекъалш. Уьш ша дерриге АллахӀ Далла хьалха кханлерчу къематдийнахь жоьпаллехь ду. Массо а хӀума вайна я дуьхьал, я вайгахьа теш хӀуттур йолуш ю вайна, цундела вай олуш долу хӀума, вай деш долу хӀума, и билггал нийса ду те, я нийса дац те аьлла, цу тӀехь чӀагӀдала деза вай. И вай цу тӀехь чӀагӀдийр дерш муьлш бу? АллахӀ Дала: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Шайна ца хуург, и хуучаьрга, Ӏелам нахе хатта аьлла вайга. Вайна хетта-хеттарг, вайна Вай дегӀан лаамца догӀуш дара аьлла, вайн хетта-хеттарг и нийса ду моьттуш а дийца ца баха. Вай, масалан, масалш далича, тахана цхьацца кегийчу нахана юкъахь даьржина хӀумаш ду. Массарна дойуш долуш, массара лелош долуш долу хӀума ду ламаз оьцучу хенахь бисмиллахӀ алар. Бисмиллахир-рахманир-рахим олийла цо, я бисмиллахӀ олийла цо. Иза Ӏеламнахана юкъахь барт болуш хӀума ду. И алар суннат хилар. Важиб ду аьлла Ахьмад бин Хьанбалс. И важиб ду цо аларра хьанна тӀе доьхна боху цо иза. Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه», аьлла. Ламаз кхочуш ма дац, Делан цӀе ца йоккхуш цо эцна долу аьлла. Цу тӀе доьхна важиб ду боху. И хьадис даӀиф ду, слабый ду аьлла, слабый, гӀийла хьадис ду иза, вай ахькамашкахь хьаэца йиш йолуш хьадис дац иза, цу тӀе доьхна, хӀан-хӀа, и бисмилла аларра мегар дац, нийса дац боху цхьаболу нах. Иза нийса кхетам бац. Ӏеламнехан барт муха хуьлу даӀиф хилча и хьадис? Делахь Ӏеламнехан дукхахболчара аьлларг, и важиб дац, делахь алар суннат ду и аьлла. Суннатехь деана хилча иза, иза нийса дац муха эр ду, и хьадис слабый дара аьлла. Цуьнан совнаха и хьадис даӀиф ду аьлларш а бу, и хьадис сахьихь ду аьлларш а бу. Иза хьадис Ӏилма дойуш ца хилар билгало ю, шена дойуш ца хилча Ӏад Ӏад веза иза. ГӀийла ду аьлла долу хьадиси масийтта дакъа ду. И дакъош муьлхарш ду аьлча, уьш дагардан хуур дац, и хьадис гӀийла ду бохучунна цхьаьнгара хаза бен олуш дац вай иза. Дукха хьолехь дерг дуьйцу вай. Хьадис гӀийла делахь, иза муӀаллакъ, масала, цуьнан цӀераш аса йогӀур ю, делахь шуна маьӀнаш аса дийр дац, аса дийцчий, хӀинца вай и дукха дахлур долу дера. ГӀийла хьадисаш муӀаллакъ хуьлу, муӀдал хуьлу, шаз хуьлу, мункъатиӀ хуьлу, тӀаккха муӀаллал хуьлу, мудаллас хуьлу, мел дукха ду уьш вай дагардича. И муьлхачу юкъара ду ца хаьа цунна иза. И цо ша хьан даӀиф ду алар. ТӀаккха и хьадис хьадалийна йолу зӀе цхьана кепара хьадеанехь, цуьнан кхин кеп хила йиш йолуш ю. Масалан, вай масал далича, аса соьга имамо цхьа хьадис дийцина. Ас и хьадис Мусага дийцина, Мусас Нажмуддега дийцина, Нажмуддис Рамзане дийцина. Тхан зӀе шайерриге юкъахь мел верг тешаме волуш, аьлларг къобал деш волуш нах бу-кх, цундела и хьадис сахьихь хуьлуш ду. Делахь иза имамо кхечуьнга а дийцина и соьга санна. И цуьнга дийцина болуш болу и зӀенна юкъахь цхьаъ гӀийланиг хила тарло. ТӀаккха и хьадис даӀиф ду бохуш волчуьнга кхечча йолуш йолу и зӀе, и Муса имамо шолгӀачуьнга йийцина йолу зӀе ю. ТӀаккха цо цу тӀе а доьгӀна боху иза, гӀийла ду иза. Цу тӀе доьгӀча гӀийла да ма ду иза, делахь хӀара зӀе юй хаа деза цуьнан. Цундела иза хьадис бохучу, иза хьадис Ӏилмангахь, иза хьадиси масийтта некъ хуьлу, и некъаш дуккха хиларца ша дерриге гӀийла делахь, уьш дукха хилар бахьана долуша, хьасан дарже хьаладолуш ду иза, къобалдеш ду иза тӀаккха. И хьадис даӀиф долуш, вайна девзаш долуш, Ӏеламнаха цуьнца Ӏамал йина елахьа, и Ӏамал ян йиш йолуш, къобалдан йиш йолуш хьадис хуьлу иза. ТӀаккха и хӀума ша дерриге дойуш ца хилча, нехан кортош гал ма баха, нехан ойланаш гал ма яха, кортам гал баккхалур бацара. ХӀинццалц шен еш йолу Ӏамал цунах воха ма ве иза. ХӀан-хӀа, и хьадис даӀиф ду, и алар нийса дац алий. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Аятал-Курс доьшу вай хӀора ламаз ма-динна. Хьадис ду деана. И ламаз дича, хӀора ламаз, сала мактуба аьлла ду, и фард ламаз дича, цо Аятал-Курс дешахьа, ялсамане вахара цхьа а дуьхьало ма яц цуьнан валар доцург аьлла. ХӀинца и хьадис даӀиф ду, слабо ду аьлла, и Аятал-Курс доьшуш болуш болу нах шайн Аятал-Курс дешарх бохийна цара. Шайн дика Ӏамал еш, еза Ӏамал еш, и АллахӀ Делера яле сатуьйсуш, Аятал-Курс доьшуш хьабогӀуш бу уьш, ваха а вахана, хӀан-хӀа, и хьадис даӀиф ду боху цо. И мила ву ца хаьа суна и бохург, сайн хеззарг ду аса дуьйцург. Уггар хьалха и хьадиси мича-мичара деана, цуьнан некъаш хьан а далийна, уьш довза деза хьуна, иза даӀиф ду алале. Цуьнан совнах Ӏеламнаха цуьнан дина долу хьукам муха ду? Массара а аьлла и даӀиф ду. Делахь и массара а аьлларг вовшах тоьхча, и хьадис хьасан ду. Дика хьадис ду иза, къобалдеш ду иза. И иштта долуш долу хӀуманна тӀехь шайна хетта-хеттарг а дуьйцуш, и нехан ойланаш юхайо вай. И ду вайга АллахӀ Дала бохург а: «ولا تقف ما ليس لك به علم», бохург. Хьайна ца хуург ма дийца, боху вайга АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. И хуучуьнгахь дита иза. Хуучо вайна билгалдоккхур ду иза. Иза АллахӀ Делан динан хьокъехь долуш долу масал ду вай далийна. Юха адамийн хьокъехь вай гӀийла сихло, хийла сихло вай хӀума ала. Цуьнгара цхьа жима хӀума ма-деллина, делахь, цуьнгара и далар бахьана дар хӀун дара те, ле цо иштта хӀунда аьллера аьлла, цуьнан бахьана лаха ца хьовсу вай. Сихха цу хьокъехь цхьаьнга дуьйцуш, вукхунга дуьйцуш, и кара-кара а луш, иза нахана тайп-тайпана цӀераш тоьхкуш, цуьнан доцург а дуьйцуш, цо аьллачух нийса а ца кхетий, хӀуманаш дуьйцу вай. Масалан, юха дине-м догӀур ду хӀара. Цкъа ас сайна масал далийча, хьалхаваьллачу хенахь, Фатихьа доьшучу хенахь, аса «بسم الله الرحمن الرحيم» дагахь а аьлла, «الحمد لله رب العالمين» аьлла, чӀогӀа олуш, со дӀаволавеллера. Сан бакъо йолуш хӀума ду иза. Динехь мегаш хӀума ду иза. Делахь гӀоле дерг ас «بسم الله الرحمن الرحيم» алар ду, хӀунда аьлча массара а олуш долу дела иза. Цунах питана ца хилийтархьама. Делахь вицвелла-кх со. Цхьаммо ца боху, и хӀунда элира, иштта мегаш ду или дац аьлла, цхьаммо тӀе а веана ца боху соьга, делахь кара-кара дуьйцуша, иза доху хьенехана, ламаз дан хӀунда ца Ӏамадо ахь, цхьаьнга бохуш, вукхунга кхинага бохуш, суна ца олуш хӀума ца дуьту. Аса массарна а со къинтӀера ваьлла, мел аьллачунна. АллахӀ Дала гечдойла царна а, суна а. Делахь царна дика дац иза. ХӀунда дац и царна дика? Цара соьга хаьттинехь гӀоле яра иза. Делахь и деш а ву иза, цуьнан хаа там бу-кх ша хӀун леладо аьлла. И хӀун бахьана дара хьан аьлла. Иза Ӏелам нахана йоккха хилпало йолуш хӀума ду иза. И «بسم الله الرحمن الرحيم» Фатихьат тӀера аят ду я дац аьлла. Вай мазхӀабехь ду, цуьнан хьадис ду. И дац бохучун бохуш ду аса, и хьадис ду шуна цуьнан. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, и сахьихь ду и хьадис. Иза аятан чаккхенехь хӀун ду, иза хьадисан чаккхенехь: «بسم الله الرحمن الرحيم إحدى آياتها» аьлла ду-кх. И «بسم الله الرحمن الرحيم», иза Фатихьат тӀера цхьа аят ду шуна аьлла. Делахь а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, наггахь чӀогӀа олуш меттиг а еана, дукха хьолехь меллаша олуш меттиг а еана. И иштта вуьшта дар суннат ду. И чӀогӀа аьллачуьнга ахь дийриг нийса дац аьлла бакъо йолуш дац вай. И меллаша аьллера аьлла, ахь и хӀунда боху меллаша бохуша, цуьнан коча дахка бакъо йолуш дац вай. Ӏилма ду иза, шорто йолуш. Делахь а вай долчу йолуш йолу меттехь, нагахь санна ахь и меллаша алахь, цунах питана хуьлуш делахь а, ас ма-дарра, и гӀолинарг иза чӀогӀа алар ду. ГӀолинарг ду, и дика ду иза, хӀунда аьлча цхьа Ӏеламстаг хилла, дӀа а хӀоьттина, ахь кхайкхий молла, вукхо кхайкхий бохуш, къуьйсуш бохкучу хенахь уьш, дӀа а хӀоьттина, молла ца кхойкхуш ламаз дина-кх цо. Вай, ахь молла ца кхойкхуш, дӀа ма хӀоьттина ламаз ма дера, суннат дац молла кхайкхар аьлча, молла кхайкхар суннат ду аьлла цо, амма вайна юкъахь барт хилар ваджиб ду. Массеран декхар ду иза. И ваджиб долуш долу хӀума хьалха даккха деза вай. Нахана юкъахь питана хир долуш долу хӀума, и цхьа суннат тӀехь нагахь санна и далахь, и питана дан ца деза вай. Амма и алар иза важа суннат ду. Цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума ду кегийчу нахана юкъахь даьржина долу. Къамел дерзадо вай. И тӀаьхьахӀоьттинчо Фатихьа деша деза, ца деза аьлча, Ӏелам нахана юкъахь йоккха хилпало йолуш хӀума ду иза, делахь а дукха болчара деша деза аьлла хӀума ду иза. ХӀунда хьадис ду, сахьихь долуш, Бухари, Муслими: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب», аьлла. Ламаз ма дац хьуна Фатихьа ца дешначунна. Кхачам болуш ламаз дац бохург ду иза. «ومن لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصلاته خداج، فصلاته خداج، فصلاته خداج», аьлла кхузза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خداج бохург, ай ناقصة бохург ду. Эшам болуш, дуьззина дац цуьнан и бохург ду иза. Цу хьокъехь дукха ду хьадисаш дехкина, уьш дерриге дийца вай меттиг яц. Делахь дукха болу Ӏеламнаха иза дешар гӀоле дерг, нийса дерг ду аьлла хилча, ва вахана, и дац бохуш, и ца дезаш ша ца доьшуш, и доьшучуьнга ца доьшуьйтуш, и нехан ойланаш юхаяр, иза нийса дац. ТӀаккха тӀаьххьара кхин цхьа хӀума ду, и цаьрга а ца хоьттуш, и цара бохург ла а ца дугӀуш, и ойланаш юхучара. ХӀо метта вай дешна нах бу. Деша а дешна, Ӏилма а Ӏамийна, цӀа баьхкина бу иза, мичахь хӀун ала деза а хууш, хӀун дан деза а хууш, Ӏилма царал дика а довзуш. ХӀокхаьрга хаьттачхьана вай а девлла, цаьрга ойланаш ма йохаяйта аша. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай. Кхин дара дийца къамел, делахь хан дукха яхлур ю вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Цо Аятал-Курси хӀора фард ламаз тӀехь дешахь, لم يمنعه من دخول الجنة, ялсамане ваха цунна дуьхьало ма яц, إلا أن يموت, валар доцург.